Kawan, jumpa lagi dalam channel saya, Cukri Olah 83. Acara kita hari ini penjemputan barang lelang. Barang lelang. Ini anggota mau jemput barang lelang. Untuk barang lelang. Terima kasih. Teurimong keu saleuem kamoe peumeu'ah meunyoe na salah. Kureueng sapan meutingkah, peumeu'ah kamoe nyang muda-muda. Kita lagi menjemput barang lelang untuk nanti malam. Nah, rumah per rumah. Kamoe nyang muda-muda. Terima kasih. Salam, salam alaikum. Terima kasih. Syedara lôn warahmatullah. Pema-pema Untuk lelang. Ayah meutuah. Ada yang apapun yang kemudahan. Terima kasih salam kamoe. Peumeu'ah meunyoe na salah, kureueng sapan meutingkah, peumeu'ah kamoe nyang muda-muda. Kureueng sapan meutingkah, peumeu'ah kamoe nyang muda-muda. Hati-hati teuma. Masuk lorong, keluar lorong. Teuôt meugra-gra. Kamoe-kamoe hantom jak, hantom jak teubiet u luwa. Telur ayam kampung. Lantaran keunoe, lakée nyoe undangan Bapak. Meunyoe meutulak, meutulak kamoe meudesya. Meunyoe meutulak, meutulak. Terima kasih. Kamoe meudesya. Bunga mawar. Salam, salam. Barang lelang pun sudah dapat, kita kembali ke pesantren. Nah, di atas sekali. Inilah hasil pengutipan barang lelang tadi yang kita pergi dengan becak. Inilah hasilnya semua. Yang besar-besar tinggal di bawah, nggak bisa naik ke atas. Nah, ini untuk perayaan. Terima kasih. Naik ke atas. Mulai ke dalam. 10 ureueng. 10 ureueng satu kali. 12 ureueng. 15 ureueng. Ka mata abang dah boboh. 15 ureueng satu kali. 15 ureueng satu kali. 16 ureueng, bang. 16 ureueng satu kali. 20. 20 ureueng. 20 ureueng satu kali. 20 ureueng satu, dua kali. Tiga kali. Tambah lagi. Telat tindeng. Telat tindeng. Nyoe untuk panitia apa, apa kali aku? Buka, buka, buka. 50. Betul, 50. 50 satu kali. 50 dua kali. Alah, oh, dia kena muar. 50 tiga kali. Ya. Sayang, Mama. Popo, kalau bahasa kamu, popo. Dah bukti, dah bukti. Ya, lebih kurang, dah lebih kurang 200, 200. Mulai lelang, popo, bukti, popo. 10. Pak, 10 tak kata. 10. Tiga kali tu. Oh, lebih, panitia lebih. 10. 15. 20. 20 satu kali. 20. Padum. 30, 30, 30 ini. 30. Tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blah dia na tu. Untuk umum lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak likot ni tu. Nyang awak likot tu. Payah lego bila tu. Sesuai dengan galak Allah. Jadi Allah galak nyang ngaji-ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tingkat saleuem payah deuet. Ya. Nyang tingkat saleuem payah deuet jameun nyoe, jameun now. Ya. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيني وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال صلى الله عليه وسلم: من عرف نفسه فقد عرف ربه، وقد عرف ربه فسد جسده. صدق الله العظيم وصدق حبيبه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ujeuen lah. Teumpat na tenda, itu nyang jeuet duek lah. Di nyang bak masjid, jeuet jak keunoe. Jiôh dah, sambung. Payah sambung jiôh, meupageue lah di kaki ngon masjid. Jadi, deungoe meunan, Bapak-bapak. Jadi, nyoe kheun pimpinan bunoe geupeugah, lôn peugah haba. Ayo, orang bèk lé peugah haba. Nyoe ujeuen, ujeuen ju. Tapi hana lé ujeuen, habéh. Segala puja bagi Allah, saleuem kepada Rasulullah, pada al dan sahabat beliau sekalian, para tabi'in, para tabi' tabi'in. Salam sejahtera kepada para ulama, baik itu ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin ila yaumil qiyamah. Yang kita muliakan bersama, Abuya Syekh Haji Amran Wali Al-Khalidi beserta keluarga, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita muliakan bersama juga almarhum Abuya Syekh Haji Hamid Laduni, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yang saya hormati dan saya muliakan Mudir Am Pesantren Nurussalam, Gampông Teungoh Ibong. Kemudian beserta dewan gurunya, yang saya hormati Bapak Geuchik Gampông serta seluruh perangkapnya, Ketua Pemuda, pemuda dan pemudinya, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Kepala Dusun, Kepala Lorong yang sudah berhadir, dan juga yang kami hormati kepada panitia pelaksana Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teristimewa kepada Dinda Protokol yang telah memanggil saya untuk berdiri dalam acara yang kita tunggu-tunggu. Oh, yang benar, kan? Judul acara ibu? Yang kita tunggu-tunggu. Apa yang ditunggu dan siapa yang menunggu? Sudah siap, Bu? Siap? Mantong na lapah, kan? Geulée sigoe-goe. Geulée sigoe-goe. Teuka teungab tu mata landu. Jadi, lapah nyoe nikmat nyang paleng rayeuk geujok lé Allah Subhanahu wa Taala nibak geutanyoe, sehingga tanyoe mantong bisa berjalan dari rumoh sehingga teuduek. Nyoe pun nikmat keuh, nikmat lapah. Nikmat nyawöng, na cit nyang meunyawöng tinggai rumoh. Berarti beda. Ileungan na geujok nikmat nyawöng, nikmat lapah beda ngon tanyoe, tanyoe tajak keunoe, berarti tanyoe na geujok nikmat nyang laén. Peue nikmat? Nikmat hidayah. Jadi, orang-orang yang mendapatkan nikmat hidayah, yang mampu jak keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Awak rumoh, lôn hôi keu droe nyan umma. Meunyoe göt jihôi ummi, ban saboh donya ummi, lôn tampil beda. Umma. Lôn patahkan balik, hana lôn kisrah. Ya, makna jih sama. Umma nyan ibu anak. Ya, ibu anak. Panggilannya umma. Bèk neuhôi umi, hai umi. Jadi itulah lôn neuhôi umi, ha, alhamdulillah, ya. Ya, umma, umma. Ya. Jadi, ulôn bekerja meunyoe wajéb memang di Pesantren Nurul Fatah Al-Bili, jinoe cuti kita. Jadi, jinoe yang menjabat sebagai pimpinan adinda daripada umma, yaitu Tengku Haji Muhammad Bustur Ismail. Lôn tuan bekerja jinoe di Majelis Pengkajian Tauhid Tasawuf. Pat saja lôn di Majelis Pengkajian Tauhid Tasawuf, Jabatan Wali Nanggroe. Jabatan, meunyoe awak MPTT, peugah wali nyang ka habéh tu'oh tu. Gampông kan? Nanti bèk salah-salah nanti. Sigohlom panyang lôn mukadimah, wujud lôn peugah haba, nyan lôn. Nyan nan, nan teumpat lahé, nyan jabatan, nyan keureuja, peue jeuet lôn peugah haba. Kiban cara peugah haba? Bapak-bapak, lah nan, ata jinoe payah peugah haba. Nyoe hana tameulagu meution, nyoe saboh-saboh jiteubiet dari dalam. Nyang galak keu lalu. Na nyang galak keu kaya, nyan pih saboh buah. Óh lheueh nyan na nyang galak hana peugalak tok nyoe. Macam model. Jadi kiban cara peugah haba. Apa itu nyang lé gok tiga buah kiban cara peugah haba deungon bukan mangat, mangat that. Lawak, peue lawak, hana peue cit lawak nyan. Pokok jih kèe yakin. Teuha babah untông lam untông, hana ka deungoe. Nyan pih saboh buah cit. Jadi, meunyoe jinoe memang lôn tuan wajéb bekerja dalam dakwah. Sebenarnya dakwah nyoe hana lé lôn tuan. Lôn dakwah mulai 2001, ya, sampai 2009 lôn tiep dari dakwah. Dakwah nyoe tu. Karena watèe lôn kalon dakwah-dakwah yang dibuat di gampông hanya seremonial. Kemudian lôn mundur daripada dakwah. Oh, yak tu lôn peudeuh geulandai, kukolom mandum, ka habéh na jadual pula. Nyan keujadian nyang lôn tuan alami. Tiba ngon contoh lihat jadual, mak tinoh, tinoh di kapunoh, beda Isra Mi'raj ataupun boh buleuen. Yang pertama Rabiul Awal, yang kedua Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Apot boh buleuen lahé Nabi? Pakon geuboh peuet boh buleuen lahé Nabi? Nyoe lam buleuen Maulud takupas. Tapi jeuet lôn peugah bacut. Jumadil, Rabiul Awal, awal, awal lah Nabi. Rabiul Akhir, akhir Nabi. Kita harus paham awal Nabi toh, akhir Nabi toh. Kemudian Jumadil Awal, kemudian Jumadil Akhir, zahir Nabi, batin Nabi. Nyoe turi Nabi Muhammad. Soe po jeneng Nabi? Nyang bahasa Jawa ni aja. Soe nan Nabi? Muhammad. Batin Nabi hana nampak. Zahir Nabi hana nampak. Batin Nabi hana nampak. Awai, akhé, zahir, batin hana nampak. Maka jih malam nyoe akan takupas tentang Isra Mi'raj secara hakikat. Ya, jih. Mungkin nyoe cerita-cerita 1, 2, 3 sampai 7 lantai langit, ini mungkin sudah banyak diceritakan oleh mubaligh-mubaligh lain. Ya, tapi secara hakikat daripada Isra Mi'raj, nyoe sebetul jih ni ureueng peugah, padahai nyoe nyang peureulèe peugah. Tingkat tatanyong Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, nyoe lôn nyang seunang, bak teungku jih tatanyong, lôn nyang seunang. Kenapa? Dia tidak mempelajari dan tidak mengkaji. Padahal ini wajib dikaji. Awwalu wal akhiru, zahiru wal batinu, siapa itu? Tidak paham. Makanya hanya sekedar kita mengucapkan subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Apa itu? Kan kita tahu mana Maha Suci Allah yang lalu kepada hamba dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa mi'raj ke Sidratul Muntaha. Selesai urusan. Ubit keudeh nyan cok seumayang, 50 keujok, geulakèe keuôn tinggai limong. Oh, limong je. Na limong inoe. Limong peuduek. Soe seumayang limong? Seumayang na Nabi. "Shallu kama ra'aitumuni usalli," geukheun Nabi. Salat hai ureueng-ureueng gampông Teungoh Iboh. Lagèe lôn seumayang. Na takalon Nabi seumayang? Halo, bahasa Aceh pun saya bisa, no? Jaweueblah watèe lôn tanyong. Bèk teuha babah nyoe. Kah. Jadi lôn keuneuk peugah mantong abdi, barakna. Kemudian innahu huwas samiul basir. Hamba, barakah. Kemudian peue nyang keumeuk kalon, peue nyang keumeuk deungoe bak tanyoe lé Allah, peue nyang keumeuk kalon bak tanyoe lé Allah. Lhèe boh peukara dalam Isra Mi'raj. Ini harus dipahami. Maka jih lôn peugah nyoe syedara peue nyoe, syedara meulagu, peue syedara deungoe dakwah ataupun deungoe kajian. Situ, tengok jaroe, sigohlom lôn piôh. Ya, deungoe dakwah, eh? Ya, deungoe dakwah, pasang hati, ya, pasang mata, ya, pasang mata mengantuk. Pasang mata, ya? Pasang hati, buka ainul basirah. Ibu bapak yang lôn tuan hormati, jadi Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Perjalan, diperjalan, berarti Nabi hana geujak droe. Diperjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sigohlom geujak Nabi, peue proses nyang dilakukan bak Nabi lé Jibril, Mikail? Peue? Operasi dada. Ka lheueh operasi dada, awak? Ka lheueh. Nyang na keunong peunyakét jantung, boncing dalam. Nyang hana keunong gohlom operasi. Nyan operasi lahé geukheun. Nyang dimaksud, nyang lôn tuan maksud, operasi nyoe operasi batin. Bagaimana caranya? Itu jalan. Isra itu adalah tarekat. Isra adalah tarekat. Orang yang bertarekat, dia wajib operasi jantung. Kenapa? Geukheun lé Nabi, "Inna fi jasadi ibnu Adam mudghah." Dalam tuboh aneuk Adam na sigumpal daging, lam tuboh awak nyoe na sigumpal daging nan jih mudghah. Apa itu mudghah? Segumpal daging. Apa itu daging? Daging merah. Apa itu merah? Merah hati. Ka lheueh operasi. Nah, maka jih jiôh tanyoe ngon syeuruga. Jiôh tanyoe ngon Allah. Hana trok bak Allah meunyoe hana neuoperasi mudghah. Karena dalam mudghah ada sifat-sifat nafsu. Ammarah, lawwamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Karena bunoe peugah hamba. Soe nyang geuba lé Allah? Mumpung nyan. Soe? Muhammad itu adalah satu-satunya hamba Allah. Hamba, bi abdi, abdi. Jadi, meunyoe keumeung jeuet keu titel hamba, maka lalui tujoh peukara. Lôn tanyong bak ibu-ibu, langét padum lapéh? Tujoh. Bumoe padum lapéh? Tujoh. Bumoe, langét hamba peue kon? Ya, jadi calon jawab. Bapak-bapak, langét, bumoe hamba peue kon? Hamba. Ya. Kemudian, na bak tanyoe bak unsur tuboh. Padum boh? Tujoh. Neuteupeue? Meunyoe hana neuteupeue, nyan hana jeuet bajée bu, hai. Hana jeuet bajée bu, hareuem bajée bu. Peue nyang na tujoh bak tuboh tanyoe? Nyang peurtama, kulét, daging, tuleueng, urat, darah, sumsum, bulu roma. Ini ada pada unsur jasmani, unsur zahir, badan, tuboh, gasa tanyoe. Nyoe tuboh nyang kheun bangké, nyoe nyang jeuet keu bangké mandum. Maka usahakan bèk jeuet keu bangké pakriban cara, harus melalui tujoh peukara nyang laén, yaitu tujoh peukara batin. Lôn tunyok, toh tujoh peukara batin. Nyang pajoh bu lhèe goe jiwoe. Teupeue bu? Teupeue jam teuh. Teupeue bu? Bu Allah. Toh jeuet? Allah. Teupeue mandum? Keu Allah. Pat unsur batin nyang na bak tanyoe, meunyoe hana lewat nyoe hana jeuet keu hamba. Nyang toh, nyang peurtama qalb. Roh, si khafi, akhfa, nafsu natiqah, kullu jasad. Apa ya? Kiban cara apa ya? Eunteuk lakèe tulésan baru. Ya, jadi, lôn peugah ilèe bunoe. Eunteuk cara mamai lôn peugah. Óh ka geumi'raj Nabi, geutreun balek, habéh cerita. Habéh cerita. Keempat, usul tujoh cit kan? Ah, tujoh. Nan bingung mana? Ulang. Fa, lam, ro, sin, khafi, akhfa, nafsun natiqah, kullu jasad. Ah, tujoh. Nah, nyan peue hamba. Pancuri tujoh cit kan? Nyan peue? Ha? Pancuri nyang ka hamba bak pancuri. Enteuk pancuri. Lôn peugah. Ureueng nyang hana taat keu Allah, hana ipajoh nikmat Allah, ipajoh nyan icu nikmat Allah, pancuri keuh. Tahu tak pancuri dia? Pun na roh wayang, wayang. Hei, tujoh boh, mandum tujoh. Kalau tidak bisa menyelesaikan yang tujuh, maka anda tidak menjadi hamba. Hamba yang diterima di sisi Allah, selain daripada itu tidak selamat. Pak cit tinggai lam YB, Pak YB pakai. Nyan kon lôn peutakot, dalil nyang lôn peugah. Nah, beutôi buka kitab bagus. Tapi lôn kata nyang lôn buka kitab. Ya. Ka peurumoh pancuri juga tu, peunagoh dari dalam. Cit dalam. Peunagoh awaknyan di Fatimah Rabi'ah nyang laén tu. Mak Wa, Mak Lut nyang laén tu. Pancuri tu tujoh. Nyang hana rukuk sujud kepada Allah, nyang hana taat kepada Allah, icu dijak ateueh jalan Allah nyang geupeugah ateueh bumoe nyoe, nyoe pancuri nan jih. Nyoe di awai kalau peugah lom secara hakikat. Secara syariat pun pancuri jih. Bahaya. Maka bèk jeuet keu pancuri. Kiban cara bèk jeuet keu pancuri, beujeuet keu hamba. Amalkan tujoh peukara rohaniah nyang ka lheueh lôn tuan seubut bunoe. Dipat meurumpok nyan pada tarikah. Maka Nabi dibelah dulu dadanya untuk berjumpa dengan Allah, untuk mengambil nafsu. Karena nafsu tujoh juga peukara. Padum boh tujoh peukara nafsu? Nafsu nyoe dua nafsu. Tuboh, nyawöng, geukheun nafsu. Bak jih na sifeuet amarah, lawamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Nyang di dunia pula, bèk hana peupajoh bu pue. Pajoh bu hana meusyukuri nikmat Allah, pancuri. Na pancuri lam awai nyoe. Keudroe nyang maté-maté peugah. Bèk lôn peugah, lôn tunyok pancuri, hana nampak pancuri nyoe lam kawan ramé tu. Ha, jadi nyang lôn peugah kon niet lôn peugah pancuri kawan nyoe. Nyang lôn niet lôn peugah nyoe, meunyoe oh pancuri ubah ju. Bèk sampai tamong peunjara. Pak peunjara. Pancuri tidak tamong peunjara. Pak peunjara. Akhirat ini, maka tatunyok akhirat dia nampak peunjara. Hana nampak. Tapi yang jelas, siapa yang memiliki sifat yang seperti itu ataupun mencuri nikmat Allah, tidak bersyukur kepada Allah, maka dia singgah dulu di tempat neraka. Rumoh soe neraka, eh? Rumoh soe? Rumoh Iblih. Hati-hati, Bu. Ka, tujoh sifeuet nafsu nyang na bak geutanyoe, nyang na bak geutanyoe. Hati-hati. Nyang peureulèe taamalkan nyan adalah membasmi sifeuet amarah. Peue na bak sifeuet amarah? Khit lé phon. Al-bukhlu. Na khit lam kawan. Watèe lôn deungoe bunoe lelang cukôp khit-khit. Khit deungoe lewat kamoe khit. Pakon dikeu lé bayi kami. Pakon dikeu lé bayi nyang bui teuh. Ukuran ka geude hai jeuet. Bajèe 50 rupèe tu, bulan geude 50. Murah ni 50. Nyan al-bukhlu. Al-bukhlu. Dak lara di punya. Padahai nyoe lagèe lelang bunoe. Hai, cah nyoe lelang. Boh manok nyoe peuduek lhèe boh, bayeue contoh lhèe, bawah man. Nyan nyang bunoe nyan, nyan tenda woe akhirat. Watèe neujak lam woe akhirat nyoe hidup, hati-hati. Nyoe hana neuba tenda bebe nyoe saboh keuluwarga, nyoe hana empat meuteudong. Peuduek woe akhirat nyoe tenda, padum yum tenda. Tenda padum yum. Nyoe saboh nyoe. Awak inong tenda, padum yum tenda. Hah? 8 juta. 8 juta saboh keuluwarga tinggai, keuluwarga besar misalnya. Abdul Rahim dan Siti Fatimah beserta anak dan cucunya, saboh tenda lewat dia. Untuk oh, padum trép nyoe tinggai buat dia. Untuk oh. Nyoe tinggai beungoh nyang na jipita patéh. Iyue lé lakoe, na lakoe lakoe. Nyoe lakoe iyue kamoe. Hai mai, ka dong lam blang dia, ka kumi dulu, bèk lam jambu ka dong, lam blang ka dong. Hana trép ijeu. Ente. Matingoh, woe ceurat. Mau tidak mau, kita berdiri di atas padang mahsyar tersebut ataupun tempat yang tidak ada batang kayu, tidak ada, apa itu, tenda-tenda, maka beli tenda sekarang. Nyang bunoe nyan, nyang jipahami mandum teuma lé galak. Ija dok, ija bungkôh. Mai ija bungkôh nak peuduek ateueh ulèe nyoe. Ipok lagèe. Nyang padum nyoe, 10 ribèe. 10 ribèe. 10 ribèe. Bloe tenda 8 juta. Kiban cara jih? Jok bak pimpinan dayah. Nyoe gurèe, abon ataupun abi, nyoe lôn kalon WC mantong. Hana bèrèh lôn kalon dapu mantong, bèrèh empat na péng 8 juta. Nyan tenda saboh binong. Jeuet duek ramé-ramé, watèe padang mahsyar. Meunyoe 25 ribèe, ija dok ka gurèe. Ija dok. Watèe tajak lam padang mahsyar, tapeuduek ateueh ulèe, iteuka ngon ikot ka lagèe. Jadi, bèk ba pasal guru, titip pada pimpinan dayah pesan. Jadi, hilangkan sifat al-bukhli, sifat pelit, dengki. Sifat pelit, krik. Al-bukhlu, al-bakhilu la yadkhulul jannah walau kana zahidan. Orang bakhil tidak akan masuk surga walaupun dia itu teuga maté, teuga seumayang, seumayang duha, hana piôh, seumayang tahajud lom teuga teuk, seumayang duha lom, seumayang rawatib, seumayang awabin, macam-macam seumayang, hana pun lé. Hai lé jadi punai seumayang sunat mutlak bertubi-tubi. Ondong teupeu-teupeu trok keudeh ka lam nuraka. Teungoh tot bu, teungoh tot bu. Trok kok lam nuraka, nuraka murah biaya bacut, hana lakèe bloe cantik. Eh? Hana lakèe bloe cantik. Padahai nyoe pekerja murah, murah cit. Pekerja nyoe, subhanallah, berzikir. Walhamdulillah, wala, mo lam tenda. Ilaha illallah, Allahu Akbar. Udah dalam neraka disebabkan oleh bakhil. Krik, duit panah. Ureueng cit, ureueng krik, trép puna. Trép puna. Jadi lam syeuruga, lam neuraka hana peue meureumpok. Oh, na ie teutrok, na ie mamèh, hana peue, hana peue meureumpok. Nyoe lam syeuruga lam ie na. Peue meujak ie lam syeuruga? Ie u. Nyoe lam syeuruga, nyoe lam neuraka hana peue meureumpok. Maka tujoh peukara hana lôn peugah malam nyoe, neutanyong mantong bak Abu inoe. Nyang tapeugah habéh nyoe. Nyan nyang lôn kupas nyang tujoh boh sifeuet nafsu meungawa neukalon. Tinggai nyan. Hai, pajan cit Isra Nabi, pajan Mi'raj Nabi. Mumang bak tapai peuet teungku ya cok. Ipeugah Isra, ipeugah sifeuet nafsu hai. Nyang geuyue peugah lam Quran hamba. Soe nyang jak bak Tuhan, hamba nyan neupahami boh. Nyan mungkin beda dari nyang laén surah nyan. Surah Subhanalladzi asra bi 'abdihi, mungkin lôn memang galak tampil beda. Nan awak rumoh mantong lôn hôi uma. Awak nyoe hôi umi. Umi meuseuput trong. Uma man teuma sidroe nyan. Nyang teungoh lôn keuneuk peugah inoe hamba. Apabila gata banmandum teumasuk ulôn tuan hanjeuet keu hamba di sisi Allah Subhanahu wa Taala, maka hana peue meulumpoe duek lam syeuruga. Hana peue meulumpoe. Apabila posisi hamba belum kita temukan, maka kita tidak tahu posisi kita di mana. Apakah kita pada posisi makhluk atau insan, bahkan kita mungkin masih posisi di bawah binatang. Ingat itu dalil. Apabila manusia ini tidak menjadi profesi hamba, bisa jadi dia profesinya adalah di bawah makam binatang. Tabuktikan, ramé nyang lagèe binatang peue hana? Gampông lôn. Nyoe lôn peugah mantong nyoe, lôn cerita. Kaméng na seumayang? Hana. Keubeuen na seumayang? Iték? Leumo? Bui? Bui pun hana seumayang lé? Meunyoe teuka hana seumayang? Na beda deungon awai. Lôn hana peugah awai mantong. Na beda? Hana. Tapi geukheun beda, nyoe kon beda ngon binatang, beda umat lôn ngon kafé-kafé laén. Cuma bak seumayang. Bak seumayang. Meunyoe hana seumayang, ka tunyok lé gob kafé kah. Kafé kah. Waja kah bui. Ya. Meutipék-tipék watèe kheun, padahai empat bui. Nyang tunyok, nyang bui. Lalu poteng tu. Lagèe awak kamoe ni, ipoteng, nyang peue awak até teubée mata. Dideungoe bak jih. Jadi, peue até bini lé jih, baru bereh. Iji meu'en syariat mui aneuk lé lah. Poteng. Ha, maté tu. Ha, ya. Nyang keu nyoe bahaya that. Teubarang hantam di awak nyoe. Maka digeujok bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Gob ka item maté, meukuboh ya bah iduek-duek tenda. Nyan até tarikah teungku. Até tarikah nyan hana lé beutôi makna, karena di lazat. Karena peureulèe tanyoe amrun zuqiyun. Amrun zuqiyun. Urusan zuq, urusan rasa. Lagèe tarasa Tuhan, bukan tarasa Tuhan tacilek. Makna merasakan Tuhan, merasakan keberadaannya. Makna rasa Tuhan, merasakan bagaimana cara kita bertuhan. Adakah kita bertuhan? Ini ada perbedaan antara iman Islam. Iman Anda, ini Islam Anda. Tapi keimanan Anda, keislaman Anda di mana? Beda. Maka sekolah. Maka ini sekolah yang mengampun bahasa. Karena apa tujuan maté? Untuk jeuet keu hamba, untuk meugatong ngon Allah. Maka Nabi geuoperasi, geuboh sifeuet bukhlu, sifeuet dengki, sifeuet iri, sifeuet sum'ah, wujud, takabur, syahwat, cinta dunia, jahil, bodoh, pahat, hana muphom sapeue teuntang agama. Jadi hana bak Nabi ka geuboh, watèe keumeung is, nyoe geukheun thariqah. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Jadi awak nyoe bisa operasi nyoe? Bisa. Soe operasi? Operasi oleh mursyid thariqah. Jantung, hati nyang lôn peugah mudghah bunoe. Kenapa kan? Idza salahat, idza salahat, salaha sairul badani. Apabila baik jantung ataupun hati droe, maka seluruh tubuh droe akan nampak zahirnya baik. Fa idza fasadat, fasada sairul badani. Apabila brok, maka brok bandum be nyang na, be nyang na tuboh. Sehingga sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Apa itu ya Rasulullah?" "Itulah hati." Hati yang dimaksud tadi mudghah. Maka bersihkan. Bagaimana cara membersihkannya? Perlu seorang doktor spesialis. Kan lagèe nyan? Meuoperasi meulahé kan na doktor spesialis. Operasi meulahé na jak jarom, na jak suntik lé, peue kheun, lé mantri leumo. Idong mantri leumo na operasi. Hana bisa. Hana muphom juga. Maka datangi yang ahlinya untuk supaya kita diberikan baiat ataupun talqin zikir. Yang pertama tawajuh, qalb, ismu zat, Allah, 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 selesaikan itu. Maka operasi jantung bisa sekarang dekat rumah sakitnya, cuman di sana di Pauh. Di ma? Oh, na bak teumpat laén, na mursyid laén, spesialis laén, silakan. Yang penting bèk, tinyoe hana paih, tinyoe hana paih, nyan nyang hana galak lôn. Tapi nyoe lôn nyoe mursyid lôn, lôn nyoe nyang bèk, keunan nyoe. Oh, lôn jih Abuya, keudeh bak Abuya nyoe. Nyang bèk, oh, kan apa? Oh, awak kan. Mulai dah bèk. Ya, nyan neraka. Lalé bak kupah-kupah hana paih gob. Ha, nyan meusuruh nyoe. Iji watèe teuka hana paih, kupah nyoe. Iji atau kheun hana paih. Atau kheun. ka keuh meusurok lam nuraka. Nyang keupeue nyan, keupeue tameutarika mangat jeuet keu HAM, karena tujoh boh peukara menyelesaikan, baru bisa kita untuk menjadi hamba. Berzikir di qalb, berzikir di roh, berzikir di sir, khafi dan akhfa, nafsu natiqah dan kullu jasad. Sehingga tuboh tanyoe suci di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, maka menjadi hamba, maka baru kita bisa mi'raj. Jadi yang mi'raj itu bukan Rasulullah saja. Yang mi'raj itu bukan Rasulullah, ibu-ibu mi'raj juga. Ada ibu mi'raj? Nonton itu. Nabi mi'raj kan geupeugah lam cerita geuh langét. Ha. Ma tuhai langét. Ci peugah, ci jaweueb. Nabi mi'raj geuh langét. Tuhan langét. Ha, itu nyang geuyue tanyoe, geuyue mantek, geuyue bayan. Geuyue badih, geuyue balaghah, supaya paham apa kerja Nabi, kenapa Nabi harus ke langit. Bèk peugah ni, Wahabi peugah, Nabi, apa itu? Allah ilah, Allah ilah langét, duduek teuma kok kuaja Wahabi. Ya. Kaban tapeutunyok ayat laén, oh ya, Hanafi peugah. "Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Oh ya, Hanafi. "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Oh ya, Hanafi. Ya, Hanafi, karena idéh na Ar-Rahman Ar-Rahim. Ha. Allah duek ateueh aras. Ketahuilah bahwa dalam tauhid, dalam tauhid, Allah tidak mungkin duduk pada dia tempat yang dia jadikan. Ini tauhid. Allah la sautun la harfun. Jadi Allah hana suara, hana huruf. Bak duek hana nampak. Keumeuraba-raba Allah hana nampak. Yang na amrun zuqiyun. Allah itu dirasa. Itu saja. Maka kalau keupengen jumpa sama Allah, nak meungumpul Allah, ibu. Nyang meubitan kana, po geuh tengok, gampông. Bak gampông. Dan surga, koi nyoe gampông, nyoe peue gampông, gampông Papua. Nenek Magun nyoe. Oh, Nenek Magun kan? Oh, nyoe teumeurah tengok tu lom kali tu. Papua ni. Yang asli hana pakai arah. Idéh di gampông tu, bak gampông. Isun, hana teumpat lam gampông maén meutingkat malaikat dulu. Bak gampông. Syurga. Maka di lôn peuturi mana nyoe, gampông-gampông lôn peuturi. Ai ka peugah gampông, teungoh iboh, nyoe gampông syariat. Gampông syariat. Nyang gampông pura-pura. Syariat nyan pura-pura. Peue makna pura-pura? Tanyoe akan maté. Hana keukai makhluk pura-pura. Nyang keukai singoh duek idéh di syurga. Entoh duek lam syurga. Kon lagèe lôn duek nyoe, nyoe kursi nyoe, padum yum. Ha?